Tu ne peux pas le voir. You can see it, Mais lui est en train de te voir. but he can see you. Alléluia. Tu ne peux pas non plus le toucher. You can touch it. Tu ne peux pas le toucher. You can touch. You can touch him. Alléluia. Touch him. Mais lui ce matin, il peut te toucher. But he is gonna touch you. Gloire à Jésus. Vous pouvez vous mettre au nom de Jésus. You can have a seat. Éternel Dieu, nous te remercions, nous te rendons gloire. Merci encore, Seigneur, pour l'opportunité, la privilège que tu m'as donné, afin de pouvoir me tenir devant ton peuple, afin de pouvoir donc parler de ta part. Que la puissance du Saint-Esprit, Seigneur Jésus-Christ, qui est en nous, puisse être, Seigneur Jésus-Christ, en nous, puisse prendre donc en direction cette rencontre de ce matin, ainsi que donc le message de ce matin. Dispose le cœur de chacun de nous, afin que nous puissions recevoir ce que tu as prévu pour nous ce matin. La Bible me dit que tout passera, mais ta parole ne passera jamais. Parle à ton peuple, Seigneur Jésus-Christ. Utilise-moi comme un instrument. Par l'autorité et le pouvoir que tu m'as donné, je coupe dehors toute puissance de distraction, toute puissance de l'envoûtement, toute puissance de sommeil, toute puissance de fatigue, toute puissance qui ne confesse pas ton nom. Je le déracine et je le renvoie dans les lieux à tout ennemi de la parole, Seigneur Jésus-Christ, je le boule dehors de Jésus. Seigneur, nous voulons que toi seul tu puisses régner en ces lieux. Comme la Bible dit que voilà, tu es Alpha, et tu puisses être avec nous comme Alpha éternel, avec nous comme Oméga. C'est en ton nom, Seigneur, que j'ai ainsi prié avec action de grâce. Amen. Je vous salue tous au nom de Jésus. I salute all in the name of the Lord. Jésus-Christ est merveilleux. The Lord, Jesus is so marvelous. La Bible nous dit chaque matin, il renouvelle sa bonté. The Bible says every morning he reviews his mercy. Ce matin, il a renouvelé sa bonté dans ta vie. This morning he was reviewing the beauty of your life. Si tu ouvres ton Facebook aujourd'hui, If you just open your Facebook today, ou si tu entres dans les réseaux sociaux, if you enter in the media, tu ne manqueras jamais donc de voir les gens que tu connais, ils ne sont plus en vie pour le moment. you can miss to see that somebody's already passed away. Alléluia. Amen. Quelqu'un que tu connais très bien, Somebody who know better, mais il n'a pas de vie pour le moment. but he doesn't have a life at the moment. Mais ce matin, But this morning, Dieu t'a choisi. the Lord was choosing you. Le matin, This morning, quand il était en train donc de choisir, de mettre les gens des vies et les gens qui devraient mourir, when the Lord was choosing the people that are going to be alive and the people that are going to be dead, il t'a mis donc du côté des gens qui ont le souffle de vie. he puts you to the people that are supposed to have a life again. Alléluia. Amen. C'est une grâce. It's the grace of the Lord. Alléluia. Amen. C'est une grâce. It's the grace of the Lord. C'est là qui nous précède. The one that died before us. On ne les dépasse de rien. Uh, On les dépasse de rien. Attends, chier pour qui? we're not better than them. Alléluia. Amen. Mais ce matin, Dieu, But the Lord this morning, par son amour, because of His love, il a voulu que tu puisses être en vie. He wanted that you can have a life this morning. Et il a encore fait de sorte que tu te retrouves dans sa présence. And He make efforts that you find yourself in the presence of the Lord. Alléluia. Amen. J'ai toujours dit, quand tu es dans la présence de Dieu, I always said, when you are in the presence of the Lord, tu ne peux pas te taper sur la poitrine, te dire que c'est par tes propres efforts. you can't say that I'm here because of my own effort. Alléluia. Amen. La Bible nous dit ceci. The Bible told us, Personne no one vient dans la présence de Dieu sans que Dieu puisse l'attirer. come in the presence of the Lord if the Lord didn't send him. Alléluia. Amen. C'est Dieu qui t'a attiré. It's the Lord who already sent you in the presence. Alléluia. Afin Amen. que tu sois en ces lieux. So that you can be in this place. Cette mois, nous sommes en train de parler donc de la This Bible. month, we are continuing to talk about the title. Alléluia. Amen. Et je vais lire dans le livre de 1 Roi, 8, 62. In the First King, chapter 6, 8, 8, je vais commencer 62 jusqu'à 63. Je vais lire rapidement au nom de Jésus.
Les rois et tout Israël donc le roi et tout Israël avec lui offrirent des sacrifices devant l'Éternel. Salomon immola 22 000 bœufs et 120 000 brebis pour le sacrifice d'action de grâce qu'il offrirent à l'Éternel. Ainsi les rois et tous les enfants d'Israël firent la dédicace de la maison de l'Éternel. Alléluia. Est-ce qu'il y a des gens qui ont donc la Bible de Swahili? J'aime qu'on puisse nous lire ça en Swahili, s'il vous plaît. Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa ngapi? 62, 63. 63 tunasoma katika jina la Yesu. Ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana. Sulemani akatoa sadaka ya amani alizomtolea Bwana, ng'ombe 82,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na watu wa Israeli wote walivyofanya wakfu nyumba ya Bwana. Amen. Amen. Je vais lire rapidement Marc 12, 41 jusqu'à 47. Je vais lire moi-même au nom de Jésus. Amen. Jésus s'étant assis vis-à-vis du tronc, regardez comment donc la foule mettait de l'argent. Plusieurs riches mettaient beaucoup. Il vint aussi une pauvre veuve, elle y mit 2 petites pièces, faisant un quart de sou. 43. Alors Jésus, ayant appelé ses disciples, leur dit: je vous le dis en vérité, cette pauvre veuve a donné plus de ceux qui ont mis dans le tronc. 44. Car tous ont mis donc de leur superflu, mais elle a mis des sommes nécessaires, tout ce qu'elle possédait, tout ce qu'elle avait pour vivre. Alors, Amen. Amen. J'aimerais que vous puissiez m'écouter ce matin attentivement. I want you to listen to me very carefully. Nous sommes en train de parler donc de la dîme. We are talking about the tithes. Mais moi aujourd'hui j'ai choisi donc un sous-thème. Today I choose that I can put under title. Donc donner à l'Éternel. Give to the Lord. Ou donner à Dieu. Give to the Lord. Alléluia. Parce que quand on parle de la dîme, when we are talking about the title, nous sommes en train de voir donc comment nous donnons donc à Dieu. We kind of see how you honor your God. Alléluia. Amen. Moi je sais que donc la dîme n'avait pas commencé maintenant. I know that the title, for me, I know that title it didn't start now. Donc la dîme a commencé donc depuis donc l'ancien temps. The title starting long time ago. Si vous lisez le livre de Genèse 14-20, If you read the book of Genesis chapter 14, vous allez voir comment est-ce qu'Abraham a fait donner donc sa dîme de tout donc à Melchizedek plutôt. you can see the way Abraham was giving to the Lord his gifts. Donc la dîme n'a pas commencé maintenant. The tithing is not starting now. Et dans les livres donc du Nouveau Testament, In the book of New Testament, Malachie 3:10, Malachi 3:10, il y a des versets qu'on a toujours lus. we have those verses we always read. Qui va donc apporter dans la maison donc du trésor. Bring to the house of the Lord your treasure. Donc tout donc le dîme. All tithing. Afin qu'il y ait donc de la nourriture. So that we can have food in the house of the Lord. C'est là que j'ai tiré donc mon message. That's why I take my message. Car donc on nous demande donc d'apporter. When they ask you to bring, un autre thème donc c'est donner. Our title is to give. Bon, c'est pourquoi aujourd'hui donc je veux parler donc des données. That's why today I'm going to talk about giving. Donc donner c'est une recommandation de Dieu. Giving is a recommendation from God. Alléluia. Amen. Parce que lui-même Dieu il avait donné. Himself God was giving. Dans le livre donc de Jean chapitre 3 verset 16 nous connaissons tous In the book of John chapter 3:16, la Bible nous dit que voilà Dieu a tant aimé le monde. the Bible said the Lord was so loved
of the world, et il a envoyé donc son fils, ou plutôt donné son fils unique. and he was giving his son, his own Lui-même, Dieu, son. c'était un donateur. Himself, God is somebody's giving. Alléluia. Amen. C'est pourquoi il nous ordonne aussi, nous, en fait, que nous puissions donc lui donner cette ascenseur. So that's what the Lord is asking you to give what is necessary. Alléluia. Amen. Qu'est-ce qu'on peut donner à Dieu? What we're going to have to give to the Lord. Alléluia. Amen. On donne à Dieu toutes les choses. We give to the Lord everything. Amen. Amen. On donne à Dieu, premièrement, donc c'est notre vie. First of all, you give to the Lord your life. Après avoir donné à Dieu donc notre vie, After you give your life, c'est alors que tu vas donner toutes les choses. and then you're going to give everything. Dans le livre de Jean, chapitre 10, verset 17, In the book of John 10:17, la Bible nous dit ceci. the Bible told us, Le Père m'aime the Father loved me parce que je lui donne ma vie because I was giving my life. afin de la reprendre. So then I can get it back. Alléluia. Amen. Nous voyons ici, la Bible nous dit que voilà, quand nous donnons donc notre vie à Dieu, We see here when we give our life to the Lord, il y a un temps où Dieu aussi nous donne cette vie. and it is a time the Lord is giving back the life back. Et la vie qu'il va nous donner, ça sera donc la vie éternelle. And the life you give it to us is going to be eternal life. Alléluia. Amen. C'est pourquoi quand tu es en train de donner quelque chose à Dieu, That's why when you are kind of giving something to the Lord, rassure-toi, Dieu, il va aussi te donner quelque chose après. you have to be sure. You have to be ensured that the Lord will give you back. Alléluia. Amen. Quand tu donnes à Dieu quelque chose, When you give to the Lord something, il va te donner après. He's going to give you back. C'est pourquoi il a dit, testez-moi, mettez-moi en épreuve. That's why he said that test me if you put me in the test, so you see that. Vous allez voir comment est-ce que je vais ouvrir donc les écluses du ciel. You see that if I cannot open the window of Vous heaven, allez avoir donc la bénédiction en abondance. you're going to have a life in abundance. Alléluia. Amen. Beaucoup de gens aiment qu'on puisse leur donner. And also people, they love to be giving. Mais eux, ils n'aiment pas donner. But for them, they don't want to give. Alléluia. Amen. Ce matin, nous sommes en train de parler de donner à Dieu. This morning we are talking about giving to the Lord. Je ne dis pas donc donner à n'importe qui, donc donner à Dieu. I didn't ask you to give to anyone. I asked you to give to the Lord. Alléluia. Amen. Nous venons de lire donc notre histoire ici. We just read the story here. On a dit que tout Israël et Salomon offrirent donc l'offrande devant Dieu. They told us that all Israel and Solomon the king was giving to the Lord. Qu'est-ce que ça veut dire? What does that mean? Pour donner à Dieu, For you to give to the Lord, il n'y a pas de l'exception. there is no exception. Alléluia. Amen. Il n'y a pas de l'exception. There is no to choose who's who. On dit donc que le roi qui était Salomon They say that the king who was Solomon et tous les enfants d'Israël and all the children of Israel, offrirent donc le sacrifice devant leur they Dieu. was giving the sacrifice to the Lord. Alléluia. Amen. Mais qu'est-ce que nous voyons pour le moment ici? But what we see now, Donc donner, c'est seulement une catégorie de gens. giving is just depends just half of the people. Alléluia. Amen. Les jeunes ne donnent pas. The young people, they don't give. Et quand vous leur demandez, donc, pourquoi je n'ai pas l'argent? When you ask the young people, they will say that they don't have money. Alléluia. Et Amen. quand il s'agit de faire autre chose, When they want to do something, quand il s'agit de donner donc l'argent pour des prostituées, when they want to get the money to do prostitution, alléluia. Amen. Là, nous sommes en train de faire avec donc la violence. and on that, people they do violence to get that. Quand c'est pour acheter un petit cadeau pour ton compère ou bien ta copine, If you want to buy a gift for your boyfriend or girlfriend, alléluia. Amen. Là, les gens, donc, il n'y a pas de raison. On that case, people they don't have any reason. Quand il s'agit donc de prendre de l'alcool, d'acheter de la When bière, they have to have an alcohol to drink, là, il n'y a pas de calcul. they don't have calculation. Alléluia. Amen. Quand il s'agit d'acheter les habits, When they have to buy clothes, alléluia. Amen. Même si l'habit coûtait comment, even if how much is gonna spend, là, on le fait. and on that they Quand have, il s'agit d'acheter donc le téléphone, if they have to buy a phone, je vous dis, il y a des gens qui changent. Et chaque fois il y a un nouveau téléphone, il a ça.
There is people that have a new phone. Every time they have a new phone, they can have that. Mais quand il s'agit de donner à Dieu, If it came to give it to God, le main the hands, connaît les montants. the hands, you know the amount. Alléluia. Amen. Si le main fait seulement comme ça dans la poche, When he just puts his hands in the pocket, il sait que ça c'est 20, and you know that this is 20, ça c'est 10, this is 10, ça c'est 5. that is 5. Je vais donner ça. I'm gonna just remove 5. Alléluia. Amen. Je suis en train de parler ici, donner à Dieu. I'm talking about giving to the Lord. Alléluia. Amen. Pas donner à n'importe quelle personne. Don't give it to anyone. J'ai dit donner à Dieu. I'm telling you to give it to the Lord. Alléluia. Amen. Donner à Dieu, ce n'est pas de la blague. To give to God is not a joke. Donner à Dieu, c'est un processus. To give to the Lord is a process. Alléluia. Amen. Quand tu es en train de donner à Dieu, If you are giving to the Lord, tu es en train de lui rendre culte. you are giving to the Lord a service. Alléluia. Amen. Tu es en train de lui rendre culte. You are giving to the Lord a service. Alléluia. Amen. Et pour faire donc la culte à Dieu, To make a service before the Lord, on se prépare. you have to prepare yourself. Vrai ou faux? Amen. Pour que moi je puisse passer ici pour prêcher, For me to come here to preach, je me suis préparé. I was preparing myself. Alléluia. Amen. Pour que la chorale puisse passer devant ici pour For the chanter, choir to come here to sing, ils se sont préparés. they was prepared Pour themselves. les rendre culte à Dieu, To give service to the Lord, on se prépare. you have to prepare C'est yourself. pourquoi aussi quand tu veux donner à Dieu, That's why when you want to give to the ce n'est Lord, pas de la blague. it's not a Je suis en train de lui rendre une culte. you giving a service to Il the faut que Lord. tu puisses se préparer You have to prepare yourself. à partir de la maison. Since at home. Parce que c'est l'adoration que tu es en train de le faire. Because it's the worship you are giving to the Lord. Tu es en train de reconnaître qu'il est Dieu. You kind of acknowledge the Lord. Tu es en train de reconnaître donc afin que son œuvre puisse aller de l'avant. You kind of know that the work of God to go forth. Alléluia. Amen. Tu es en train de l'obéir. You kind of obey the Lord. Tu es en train de s'humilier devant sa You parole. want to S'humilier devant sa parole. you kind of submit to the work of the Lord. Alléluia. Amen. Il faut se préparer. You have to prepare. Tu ne peux pas seulement. Donc il y a des gens, pour faire autre chose, ils se préparent. Hein. Some people to do another thing, they prepare themselves. Comme j'ai toujours fait ma femme, I always see my wife. elle prépare à manger, donc elle prépare quelque chose à manger pour son travail. She always prepares something to eat at work. Alléluia. Amen. Oui, c'est ça. Donc il y a beaucoup de gens qui le font. A lot of people they can do that. Il y a des gens qui préparent les matières pour les écoles. Uh, Les matières pour les écoles. there are some people they prepare something to do at school. Mais pour Dieu, But for God, c'est le temps de donner à Dieu. it's time to give it to God. Il fallait que je passe à la banque. J'ai oublié. Je n'ai pas l'argent sur moi. I had to go to the bank. I forgot the money today. Alléluia. Amen. Mais pour t'acheter les habits, tu étais passé à la banque. But for you to buy clothes, you already passed the bank. Et tu te dis même à toi-même, hein, donc quand je vais sortir, je vais faire donc le transfert. Je vais faire le transfert. You know that when you're going to come out to the house, I'm going to do the transfer. Non, tu te dis dans l'église que quand tu vas sortir dans l'église, tu vas faire les transferts. You say in the church that when I come here to When I finish church of church, I'm going to make the transactions. Alléluia. Amen. Tu arrives à la maison, tu ne fais rien. And you get home, you're not doing On nous anything. dit ici Salomon. They told us here Solomon. Alléluia. Il avait plutôt immolé 22 000 bœufs. He was killing 22 000 22 servants bœufs. beef. Alléluia. Amen. Salomon, il avait Solomon. offert à Dieu He gave it to the Lord. 22 000 bœufs. 22 servants beef to the Il ne Lord. s'est pas arrêté toujours là-bas. He didn't stop by Il there. a aussi donc donné 120 000 brebis. And he gave him 120 servants Brebis. sheep. Alléluia. Amen. Comme sacrifice. Like a sacrifice. Alléluia. Amen. Pourquoi? Why? Parce que Salomon connaissait Dieu. Because Solomon know who is God. Alléluia. Amen.
Parce qu'avant de donner d'abord aussi donc, à Dieu, il faut que tu puisses aussi les connaître. Before you give it to the Lord, you have to know who is God. Alléluia. Amen. Il faut que tu le connaisses. You have to know Him. Mais si tu ne le connais pas, If you don't know Him, ça sera difficile de lui donner. it's going to be difficult for you to give. J'étais en train d'imaginer. I was imagining myself. Je fais des calculs de moi-même. I was making calculation for Si myself. on prenait un bœuf, If we take one beef, c'est à peu près $2,000. it's almost $2,000. Si on met donc 20 000, c'est combien si on a dit 22,000. 22 000 bœufs. If we take 22,000 C'est beef, à peu près 44 millions. it's almost 44 million. Ça, c'est le calcul que moi Millions. j'étais en train That's d'imaginer. my calculation. I was doing my calculation. Alléluia. Ça, c'est l'imagination. J'étais en train That's d'imaginer. my imagination I was doing. 44 millions. 44 million. Ça, c'était seulement pour le bœuf. That was just for the beef. Je n'avais pas fait pour le brebis. I didn't do for the sheep. Alléluia. Amen. Et cet montant-là, That amount, il a donné 2000 avant Jésus-Christ. he was giving 2,000 before Jesus Christ. Imaginez. Just imagine. Si c'était aujourd'hui, ça devrait être combien? If it was today, how it's supposed to be, how much it's supposed to be. Alléluia. Amen. Parce que Dieu ne donne pas ses maladies. God, you can't just give the tithe. Non. Il y a beaucoup de choses qu'il faut donner à Dieu. There is a lot of things you can give to the C'est Lord. pourquoi moi ce matin, je suis en train de parler donc sur les générales, donner à Dieu. So that's why this morning I want to take in general, giving to the Lord. Que ce message puisse te parler dans ton cœur. This message